Efesa a tumpi 2. Thihnak ihsin nunnak ah. Hlanah cun nan ṭhat lonak le nan sualnak ruangah thlarau lam in mithi nan si. Culai ahcun khawvel daan sia siseh, van thlotlak le lei khawvel karlak ih thlarau lam huham neihtu Pathian thu ngai duh lomi pawl ih lakah hna a ṭuan rerotu thlarau siava ih thu siseh, nan rak thlun. Thungai in kan ti le kan zate in anmah vek thotho kan rak si. Kan taksa hurnak tlun in kan rak nung. Kan tisa le thinlung ih hermi paoh kan rak tuah. Kanmah si daan te cekci ih kan rel ahcun kannih khal midang vek thotho in Pathian thinhengnak a tuartu ding kan si. Sikhalsehla Pathian in in zaangfahnak cu a tlamtling ngaingai ih in duhdawtnak khal a tum zet ruangah kan sualnak sungah thlarau lam in mithi cia kan si ko nain Khrih thawn nunnak ah in thoter sal zo. Pathian ih zaangfahnak thawngin rundammi nan si. Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak thawngin Pathian in Khrih thawn vancung ram ih uk tlang dingah amah thawn in thoter sal zo. Hi bangtuk ih a tuahnak cu ziangdang ruangah a si lo. Khrih Jesuh sung ihsin kannih in duhdawtnak a tumzia kha kumkhua daih in langter a duh ruangah a si. Ziangahtile nannih cu Pathian zaangfahnak zarah zumhnak in rundam nan si. Hi rundamnak cu nan tuahnak ruangih nan ngahmi a si lo, Pathian ih laksawng a si. Curuangah zohman porh awk ding a si lo. Pathian in kan tuah ding hrangih a rak timtuah ciami hnaṭuan ṭha tuahtu dingah Khrih Jesuh sungin kannih cu siamtharmi kan si. Khrih sungah pumkhat. Nan suahkengnak ihsin Jentail mi nannih tla cu Judah mi pawl in serhtan lo phun ti ih kawhmi nan si. Anmah le anmah cu serhtan pawl an ti awk. Cumi cu an taksa par lala ah a langtermi khi a si. Nannih Jentail mi pawl hlanlai ah ziangvek nan si ti kha hngilh hlah uh. Culai ahcun Khrih thawn pehzom awknak nan nei lo. Mikhual nan si ih Pathian ih thlir miphun lakah nan tel lo. Pathian in a minung pawl hnenah tiamkamnak a rak tuah ciami parah bun tahratin tuahmi thukamnak sungah covo zianghman nan nei lo. Hi leilung tlunah hin ruahsannak nei lo le Pathian nei lo in nan rak tlang men. Sikhalsehla atu ahcun Khrih Jesuh thawn pehzom awknak ruangah a hla zet ih a ummi nannih tla cu Khrih thisen luannak ruangah a nai zet ah kawhkhawmmi nan si zo. Ziangahtile Judah mi le Jentail mi cu pumkhat ah in tuah zo ruangah Khrih amah cu kan remnak a si. Judah mi le Jentail mi pawl a ṭhentertu le ral ih a tuahtu pharsonmi cu amah ih taksa pum rori in a bal ṭheh zo. Judah daan cu thukam le thupekmi pawl thawn a phiat ṭheh. Cuti ih a tuahnak cu amah Khrih thawn an pehzom awknak ruangah miphun phun hnih cu miphun thar pakhat ih cangter tahratin remnak umter a duh ruangah a si. A thihnak thawngin Khrih in an ral awknak kha a cemter ih a thinglamtah in miphun phun hnih cu phunkhat ah a kom ih Pathian hnenah a hruaikir. Cuticun Khrih in Pathian thawn a hla zetmi nannih Jentail pawl hnenah siseh, Pathian thawn a nai zetmi nannih Judah mi hnen khal ah siseh, remnak thuthang ṭha a lo sim hai. Khrih ruangah Judah mi siseh, Gentile mi siseh, kan zate in Thlarau pakhat thawn in Pa kan nei thei. Cuti a si ruangah nannih Gentile mi pawl, ramdang mi le khuatluang nan si nawn lo. Pathian ih miphun pawl thawn laikhat le Pathian innsang ih sungtel nan si zo. Nannih cu tirhthlah le profet pawl in a hram an phunsuakmi par ih sakmi inn nan si ve zo ih a kil ih lungphun cu Khrih Jesuh a si. Amah cu inn pumpuluk a kaikhawmtu a si ih Bawipa ih biakinn thiangah cangsuak tiangin a ṭhangtertu a si. Amah thawn nan pehzom awknak thawngin nannih khal amah zumtu dang pawl thawn Pathian in a Thlarau a umnak ding ih inn ah a sak ciami nan si. Efesa a tumpi 2.